kuwe ubafazi bengisabisana ngebhola ibhola lilazo ngabhalela yaphetha khuleka kuwe mama usala lapho khuleka kuwe ngoba khuleka kuwe mhla khuleka kuwe sishiyela kuwe khuleka kuwe umuntu umuntu engenyawo ngabe indaba zakhe khuleka kini macambe manje khuleka kuwe mpandla kajulu ukuthi lo ngasevela ngo-80 usemali khuleka kuwe shathi sengikhuleka kuwe sikikadela ngokubona ngosimqomiso ntombi ubuyela kuba ngudini uyaba mhleni khuleka kuwe ngangayo ofika qala ngosiqungu khuleka kini nonke macamba manje njengoba ngingane yenu ninginikeza isihlaka sithanda kwami ngifo ukuhlakanipha ngicela ukuthi ngihlakani-ke macamba manje ngikwazi ukuhlala esihlalweni sini ngaphandle kwethize thize uma ngabe kukhona ithize thize ngingafuni ngolaka kepha kube yini enendlulekayo ngiyacela-ke macamba manje ukuthi isihlalo senu sihloniphe ngibuse ngendlela kufanele ngibuse ngayo eqonda kulekela ubumbano-ke esizweni sonke macamba amahle ukuthi masibumbane sibe ngicela ukuthi konke kube mhlophe njengehlabathi izolwandle macamba amahle abantu bakhona ukuyiphatha kahle athoza Ushakala. Ngizobenza ngithini-ke mina futhi sakwazi ukuhlala kodwa khona Hi, my friend.
Iti jangan. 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 Okey, songa. Okey, songa. Okey, songa. Jangan. Jangan.